La audición de apertura o cierre de válvulas del corazón se realiza mediante un aparato denominado fonendoscopio, que el médico pone sobre el tórax. Las válvulas cardíacas son 4, 2 situadas entre las aurículas y los ventrículos y otras 2 entre los ventrículos y arterias aorta y pulmonar. La audición de los sonidos de las válvulas se realiza en los denominados focos de auscultación: mitral, tricúspide, pulmonar y aórtica. El primer ruido lo causa el cierre simultáneo de las válvulas mitral y tricúspide, y el segundo las válvulas aórtica y pulmonar. La auscultación de los ruidos ayuda a interpretar el estado del corazón. Ahora vamos a proceder a la auscultación cardíaca. Auscultación del foco aórtico. Segundo espacio intercostal a la derecha del margen esternal. Auscultación del foco pulmonar. Segundo espacio intercostal a la izquierda del margen esternal. Auscultación del foco tricúspide. Quinto espacio intercostal inferior a la línea paraesternal. Auscultación del foco mitral. Sexto espacio intercostal, línea medioclavicular izquierda.